Hace 6 años el mundo perdió a Camilo VI, el hombre que convirtió el dolor en melodía y la soledad en arte. Un compositor brillante, un ídolo de voz inigualable, pero también un alma inquieta que cargó durante décadas, con un silencio que solo se rompió antes de su adiós. En esos últimos días, entre recuerdos y confesiones, Camilo habló de Julio Iglesias, el amigo, el rival, el espejo que lo acompañó en la gloria y en la distancia. Su vínculo fue más que una coincidencia. En el escenario musical, fue una historia marcada por la admiración, la competencia y una herida invisible que el público nunca conoció. Porque detrás de los aplausos y las giras mundiales, hubo promesas rotas, envidias calladas y un respeto que sobrevivió incluso al desencuentro. Hoy, cuando su voz aún resuena en millones de corazones, exploraremos la verdad que Camilo guardó durante toda su vida y que solo se atrevió a revelar cuando ya no temía perder nada. La verdad sobre Julio Iglesias, sobre la amistad, el orgullo y el precio de la fama. Camilo Blanes, conocido por el mundo como Camilo VI, nació en Alcoy en 1946 con una voz que parecía venida de otro tiempo. Desde niño mostraba una sensibilidad poco común. Cantaba en el coro de su iglesia, componía melodías sin partitura, mientras España intentaba reconstruirse tras los años duros de la posguerra. A los 20 abandonó su pequeño pueblo con una maleta y un sueño: convertir la emoción en arte. En los años 70 ya era una figura imprescindible de la música romántica, con más de 70 millones de discos vendidos y un rango vocal que desafiaba los límites del pop hispano. Pero detrás del éxito se escondía un perfeccionista solitario, un hombre que encontraba en el estudio de grabación su única forma de respirar. En Madrid, mientras Camilo buscaba su lugar, otro joven se preparaba para conquistar el mundo: Julio Iglesias. El exfutbolista que cambió los guantes por el micrófono emergía con una imagen distinta, cosmopolita, seguro, ambicioso. Si Camilo representaba la melancolía del amor herido, Julio encarnaba la seducción y el éxito sin culpa. Sus carreras se cruzaron en la España de la transición, una época en que la música era el nuevo lenguaje de libertad. Coincidieron en galas, festivales y programas de televisión dos estrellas que iluminaban el mismo cielo, pero desde constelaciones distintas. El público los adoraba por razones opuestas, y eso los unía y los separaba a la vez. Durante años se habló de su amistad, las reuniones en estudios de Madrid, las noches de vino y conversaciones sobre música, pero también de una rivalidad silenciosa. Camilo era el artista que escribía sus propias canciones, Julio el intérprete que sabía vender la emoción a todo un continente. Cuando Iglesias triunfó en Billboard con De niña a mujer y rompió récords en Estados Unidos, Camilo respondió: con Perdóname y Vivir, así es morir de amor. Baladas que hicieron llorar a media Hispanoamérica. Era una batalla sin enemigos, pero con orgullos heridos. Los años 80 marcaron el punto de inflexión. Mientras Julio se instalaba en Miami y su nombre llenaba estadios de Tokio a Buenos Aires, Camilo enfrentaba la soledad del artista que prefirió la perfección a la fama. En entrevistas hablaba con ternura de Iglesias, pero también con una sombra de melancolía: él es el sol, yo soy la luna. Una frase que parecía poética, pero que revelaba una herida profunda, porque tras las sonrisas de los años dorados, ya empezaban a crecer los silencios que durarían toda una vida. Julio Iglesias no solo era el cantante más internacional de España, era también una figura envuelta en una dualidad que pocos se atrevían a nombrar. Su sonrisa podía iluminar estadios, pero detrás de ella había un hombre obsesionado con el control, con la perfección, con vencer incluso al tiempo. Desde su accidente de coche en 1963, que lo dejó meses sin poder caminar, desarrolló una voluntad casi sobrehumana por demostrar que nada ni nadie lo detendría.
y lo logró más de 350 millones de discos vendidos, récords Guinness premios en los 5 continentes. Era la voz del éxito y el silencio de su propio miedo a perderlo todo. Camilo lo admiraba y lo temía a la vez. Veía en él un espejo distorsionado de lo que podría haber sido si hubiera elegido la fama sobre la pureza artística. Julio, siempre impecable, rodeado de lujos y rumores, era la encarnación de una España que aprendía a exportar su encanto. Su magnetismo, su forma de moverse en el escenario, su capacidad para convertir cada entrevista en un espectáculo, lo transformaron en un símbolo global. Pero tras esa figura pública, había un hombre solitario que viajaba con las luces encendidas para no dormirse, que escribía cartas a sus hijos sin saber si alguna vez las leerían. Camilo, en cambio, vivía recluido componiendo en silencio. Sin embargo, cada vez que veía el nombre de Julio en los titulares, sentía esa punzada de contradicción-orgullo por su compatriota, y también una nostalgia amarga por la amistad que se fue diluyendo. «Julio nació para ganar», dijo una vez Camilo en 1988, pero no sé si alguna vez aprendió a perder. Una frase que no era crítica, sino comprensión, porque ambos compartían el mismo fantasma, el de haber amado tanto al público que se olvidaron de sí mismos. Julio Iglesias brillaba como el sol que todo lo cubre, pero en su resplandor también se escondían las sombras que solo quienes lo conocieron de cerca pudieron ver. Brillaba tanto que olvidó que la luz a veces también puede quemar. El brillo de ambos se volvió tan intenso que un día empezó a deslumbrar. Camilo y Julio ya no eran solo dos nombres en la música española. Eran dos universos distintos orbitando en el mismo cielo, condenados a rozarse sin poder convivir. En los años 70, cuando la televisión dictaba el destino de los artistas, coincidían en los mismos programas, las mismas alfombras, los mismos premios. Pero detrás de cada sonrisa había una tensión que los medios comenzaron a notar. Las comparaciones eran inevitables, el compositor sensible frente al conquistador imparable. Las revistas titulaban «¿Quién representa mejor a España?», y esa pregunta se transformó en una herida invisible. Camilo, que componía cada nota desde el alma, veía cómo su autenticidad quedaba eclipsada por la maquinaria mediática que rodeaba a Julio. Mientras uno pasaba horas encerrado en su estudio buscando la melodía perfecta, el otro firmaba contratos millonarios y llenaba estadios en América Latina. Las cámaras seguían a Julio, la crítica a Camilo. Dos caminos opuestos, pero con el mismo destino: ser incomprendidos. En una entrevista de 1982, Camilo dejó escapar una frase que resonó como un suspiro. «La fama puede ser una bendición o un veneno. Depende de cuánto necesites que te miren». Muchos lo interpretaron como una alusión a Iglesias. En Miami, donde Julio consolidaba su imperio, se decía que el español más famoso del mundo nunca mencionaba a su viejo amigo. Camilo, desde Madrid, respondía con silencio. Pero en ese silencio había orgullo. Los rumores de una reconciliación artística circularon más de una vez, sobre todo cuando ambos fueron nominados al mismo premio en 1991. Sin embargo, cuando Julio subió al escenario para recibirlo y Camilo permaneció en su asiento, aplaudiendo sin sonrisa, la distancia entre ellos se volvió definitiva. Eran dos artistas geniales, pero sus naturalezas se repelían. El fuego de uno consumía el aire del otro. Julio necesitaba ser amado por todos. Camilo solo quería ser entendido por alguien. Aquella fue su batalla más larga, una que ningún trofeo ni récord pudo resolver. Detrás de los aplausos solo quedó el eco de una amistad convertida en espejos rotos, donde ambos veían lo que pudieron ser y lo que ya no serían nunca. Los años pasaron y el silencio entre ellos se volvió más elocuente que cualquier palabra. Camilo, debilitado por los años de giras, operaciones y noches sin descanso, comenzó a mirar hacia atrás con la serenidad de quien sabe
que el tiempo ya no concede segundas oportunidades. En una de sus últimas entrevistas, cuando le preguntaron por Julio, su voz se quebró apenas perceptiblemente. Dijo: «Le deseo paz, porque el éxito sin calma no vale nada». No fue una crítica, fue una confesión disfrazada de bendición. Durante mucho tiempo, Camilo cargó con un sentimiento que nunca quiso llamar envidia, sino decepción. Recordaba aquellos años en que ambos compartían escenarios, cuando la música era todavía un refugio y no una batalla. Se arrepentía quizás de haber dejado que el orgullo lo alejara de quien alguna vez consideró un hermano artístico. «Yo escribía canciones para curar el alma», dijo, «y él las cantaba para conquistar el mundo. Tal vez ahí nos perdimos». Palabras que no fueron grabadas en un estudio, sino en la memoria de quienes lo escucharon antes del final. Su confesión no fue pública ni escandalosa. Fue íntima, casi espiritual. Entre amigos cercanos habló de aquella llamada que nunca se atrevió a hacer, del abrazo que imaginó, pero nunca dio. Decía que Julio había elegido un camino más luminoso, pero también más solitario, y que en el fondo los dos eran iguales, dos hombres que amaron demasiado a la música y muy poco a sí mismos. Cuando Camilo partió en septiembre de 2019, dejó tras de sí no solo discos y canciones, sino una lección escrita entre líneas, que la verdadera grandeza no está en los premios, sino en saber perdonar antes de que sea demasiado tarde. Quizás esa fue su última verdad, la que nunca apareció en los titulares, que detrás del mito seguía amando al amigo que una vez perdió. En los últimos años, cuando las luces del escenario ya no lo cegaban y el eco de los aplausos se había vuelto distante, Camilo VI comenzó a escribir más para sí mismo que para el público. Se decía que guardaba en un cuaderno viejo pensamientos que nunca quiso publicar, frases sobre la vida, la música y la soledad. En una de esas páginas, según quienes lo conocieron, dejó escrita una reflexión que sonaba a despedida: «A veces la fama no te da, amigos te los quita». Esa línea breve pero cargada de melancolía parecía dirigida a un solo nombre: Julio Iglesias. El tiempo había hecho su trabajo, y la distancia entre ellos se transformó en una especie de respeto silencioso. Cuando Julio triunfaba en Las Vegas o en Buenos Aires, Camilo lo miraba desde la televisión, con una mezcla de orgullo y resignación. Nunca habló mal de él, pero su mirada decía lo que las palabras no podían, que algo entre ambos había quedado inconcluso. En una entrevista de 2014, cuando su salud ya se deterioraba, Camilo confesó que había aprendido a perdonar sin que el otro lo sepa. Tal vez se refería a esa vieja amistad que el orgullo había condenado al olvido. Su vida personal también fue un espejo del sacrificio. Entre los tratamientos médicos, la debilidad física y la falta de energía para volver a los escenarios, Camilo se recluyó en su casa de Torrelodones, rodeado solo de su hijo y algunos recuerdos. Allí escuchaba viejas grabaciones, entre ellas una versión inédita de «Vivir así es morir de amor», que nunca quiso lanzar. Decía que era demasiado personal, quizás porque en esa interpretación había más verdad que en toda su carrera. En esos años finales, mientras Julio seguía recibiendo homenajes por su trayectoria, Camilo elegía el silencio. No porque no tuviera nada que decir, sino porque entendió que algunas despedidas no se pronuncian, se sienten. Cuando cerraba los ojos escuchaba aún las voces del pasado, las risas de los 70, las noches infinitas de estudio. Y en ese eco quizá encontraba la paz que tanto le había sido negada. El paso del tiempo suele borrar las heridas, pero en el caso de Camilo y Julio, el tiempo las transformó en memoria. Años después de aquel distanciamiento, cuando la vida ya les había enseñado a ambos el peso de la soledad y la fragilidad del cuerpo, las viejas tensiones comenzaron a disolverse en un silencio distinto. No hubo reconciliación pública ni abrazos frente a las cámaras, pero sí hubo gestos, esos pequeños signos,
que solo comprenden los que alguna vez compartieron un mismo sueño. En una gala televisiva, Julio Iglesias interpretó Perdóname ante un auditorio lleno. Muchos no lo notaron, pero los que conocían la historia supieron leer. El mensaje era su manera de tender un puente hacia quien ya no estaba presente. Días después, Camilo envió desde su retiro un breve mensaje que se hizo eco en los medios. Perdonar es comprender. No dijo más. No hacía falta. Entre ellos se había restablecido en silencio esa complicidad que ni el orgullo ni los años lograron borrar. Julio confesó tiempo después en una entrevista que había aprendido de Camilo la disciplina del alma. Lo definió como un genio incomprendido, un artista que cantaba desde un lugar al que pocos sabían llegar. Esa frase pronunciada sin dramatismo fue la manera más sincera que tuvo de rendirle homenaje, y aunque nunca volvieron a compartir escenario, lo hicieron en espíritu. Cada vez que uno cantaba sobre el amor, el otro respondía con una melodía que parecía venir desde el recuerdo. Camilo, antes de partir, pidió que en su funeral se tocara una sola canción. Vivir así es morir de amor. Julio desde la distancia guardó silencio y envió flores blancas con una nota sin firma. Los que estaban allí dicen que ese fue su verdadero adiós, el encuentro final de dos destinos, que se miraron desde lejos, pero que en el fondo siempre se comprendieron. No fueron enemigos, fueron reflejos, dos almas que eligieron caminos distintos, pero que al final cantaron la misma canción. El 8 de septiembre de 2019, España amaneció con una noticia que rompió el corazón de toda una generación. Camilo VI había muerto. A los 72 años, el artista que enseñó al mundo que el amor podía doler y sanar, al mismo tiempo, se apagó en un hospital de Madrid, víctima de una falla renal. La noticia recorrió América Latina como un eco triste, y miles de fanáticos salieron a las calles con flores, retratos y lágrimas. En Alcoy, su ciudad natal, el silencio pesaba tanto como su voz cuando cantaba Jamás. Julio Iglesias, desde su residencia en Punta Cana, guardó silencio durante días. No hubo declaraciones apresuradas ni homenajes televisivos, solo un comunicado breve. Se fue un gran artista, y con él, parte de la historia de nuestra música. Pero los que lo conocían sabían que ese mensaje llevaba más de lo que decía. Julio había perdido no solo a un colega, sino al espejo de su propia historia. El funeral de Camilo fue íntimo, casi poético. Se escucharon sus canciones más emblemáticas mientras sus seguidores cantaban entre sollozos. Muchos afirmaron ver en su rostro una paz que no tuvo en vida. Sobre el ataúd alguien dejó una carta sin firma escrita con tinta azul. Gracias por tu música, gracias por tu silencio. Nadie lo confirmó, pero los rumores apuntaban a Julio. Era el cierre perfecto de una historia donde las palabras sobraban y el perdón ya no necesitaba pronunciarse. Hoy, 6 años después de su partida, su voz sigue llenando estadios invisibles, playlists eternas y corazones que aún tiemblan al escuchar sus notas. Camilo VI no murió. Se transformó en el eco de una época donde el amor aún era poesía y la música una forma de rezar. Y en ese eco también vive Julio, el compañero, el rival, el amigo que nunca dejó de admirarlo. Dos hombres distintos, un mismo destino, la inmortalidad a través de la canción. ¿Crees que el destino los unió para competir o para recordarse eternamente?